Ding dong, ding dong, ding. Sapè sè abebas, abebas, nèka ta' osa lepas. Saya lepas untuk abebas, nèka ta' osa lepas. Dhâddhi langsung final kalawan kalah sareng kalawan menang. Terpaksa kalah sadhâjâ. Sapè neddhâk pèkè lao', sapè ebung. Torè. Final kalawan kalah, 3,5 sè kaduwâ sè sèttong, 40 sè kasèttong sè bhidhâ bâto', final kalawan menang. Torè sapè neddhâk pèkè lao' sadhâjâ. Dulkadir, Dulkadir, cepat, cepat, cepat. Sapè sè kamasai, dia terima, terima. Aduh, di Bahrur nyata gila, betul ya. Bintang Boneka 1, Gajah Tasya, Pamekasan, bâdâ mobil bârâ' selempang mera. Amoso nomer 52, Cakra Birawa. Gajah Kades Ketapang Laok, Sampang, bâdâ mobil tengnga selempang celleng. Sareng nomer 71, tanpa nama, Gajah Jajan, bâdâ Mongking Tèmor, asalempang potè. Sè bâgi bingko babak final keluar menang nomer 40, 51, 60 beto'. Ada kata nomer 52, Cakra Birawa. Gajah Kades Ketapang Laok, Sampang, bâdâ mobil tengnga selempang celleng. Sareng nomer 71, tanpa nama, Gajah Jajan, bâdâ Mongking Tèmor, asalempang potè. 61 mundur, sè bâgi bingko 40, 51, sareng 60 beto'. 61 mundur, 50, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Iyâ, celleng. golongan bawah, kemudian juara dua golongan bawah. Ini Bintang Boneka 1, Tasya Pamekasan. Juara tiga tadi nomor 41, Jajan tanpa nama. Pemirsa, semakin pelepasan terakhir. Ketemu Ginggir Selempang Murah. Amoso nomor 51, Bintang Samudra, Kades Tebbul Barat. Ketemu di tengah Selempang Celeng, sareng nomor 67 tanpa nama, ketemu Kades Sebelas Bangkalan. Ketemu Ginggir Selempang Potè. Nomor 1 mundur. 50. Bintang Boneka. 40. Bintang Samudra. 30. Tanpa nama, Kades Sebelasan. 20. Tiar Pamekasan. 10. Kades Tebbul Barat. Sembilan. Kades Sebelasah Bangkalan. Delapan. Tujuh. Enam. È tengnga Celleng Bintang Samudra. È pèngghir lao' Bintang Jektor. Allah, coba apa? Mas Tani pamit pun, Ibu. Bintang Jektor, Bang. 50. 40. 30. 20. 10. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Lima. Empat. Tiga. Dua. Merah putih. Selamat juara satu. Gelar menang diraih Bintang Samudra Kades Tebbul Barat Pamekasan. Juara dua. Pas, pas. Mas. Menang, menang.